L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Béni soit ton nom, Père très saint et très digne de louange et d'action de grâce. Merci pour ce nouveau jour. Merci, ô Dieu, pour la façon dont tu prends soin de nous jour après jour, pour la façon dont tu t'occupes de tes créatures, de toute la création, parce que tu es un Dieu créateur responsable et tu assumes pleinement, entièrement, absolument ta responsabilité envers nous, les humains, et aussi envers toute la création. Lors même que nous nous comportons n'importe comment au sein de cette nature que tu nous donnes, au milieu de toutes ces merveilleuses richesses que tu nous donnes, mais toi, tu sais ce que tu dois faire, comment tu dois t'y prendre pour mener à bien ton monde. Et Seigneur, nous le comprenons. Ainsi, ô Dieu, nous te disons merci, merci infiniment parce que tu ne nous laisses pas tomber. Au contraire, tu réponds chaque jour aux besoins de chacun de nous, besoins collectifs, besoins individuels, besoins personnels. Tu fais grâce parce que tu es un bon papa, un papa qui pardonne toutes nos iniquités, David l'a dit, et qui guérit toutes nos maladies. Lors même, ô Dieu, que nous souffrons un peu dans ce corps, eh bien, nous savons que cela ne vient pas de toi. Souvent, ça vient de notre mauvais comportement à l'endroit de nous-mêmes, parce que nous ne prenons pas adéquatement soin de ce corps dont tu nous confies la garde. Pardonne-nous, Seigneur, ce péché et aide-nous à apprécier ce que tu mets en nous. Merci, Papa. Merci, Père. Béni soit ton nom. En Jésus-Christ, ton Fils unique bien-aimé, je t'adresse en cette prière au nom de tous les humains. Amen.
sans alors me souffler. Dieu prendra soin de toi. Il est ton Père et ton Sauveur. Dieu prendra soin de toi. Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Ne crains donc pas le lendemain. Dieu prendra soin de toi. Pas à pas ta main dans sa main. Dieu prendra soin de toi. Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Mon enfant, ne t'en fais pas. Dieu prendra soin de toi. Seigneur, prends soin des petits tuyaux. Protège-yo, guide-yo. Pas l'espoir pour yo vivre. Fais-ouais se lever. Sachez de l'eau dans ciel yo. Kembe yo en bas zèlo. God will take care of you through every day all the way. He will take care of you. God will take care of you. Bien, mes frères et sœurs de partout et très fidèles amis internautes, bon matin, bonjour, que la paix de Dieu vous soit. Oui, je m'approche de la fin de cette mini-série. Mais avant de clore sur ta lumière, je viens avec une parabole inspirée d'en haut. Écoute-la bien. Je pense qu'elle ne parle pas d'un homme particulier, mais de tous ceux qui portent une lumière divine qui dérange sans comprendre pourquoi. Si tu t'y reconnais,
c'est que Dieu te parle. Ne l'écoute pas comme une simple histoire, cette parabole. Écoute-la comme un miroir de ton appel divin. Il était une fois un homme que tout le monde ignorait. Il marchait seul, sans bruit, les mains croisées derrière son dos, vêtu de manteaux usés par les saisons. Ses concitoyens le croisaient sans le regarder. Il n'était pas regardable d'après eux. Cheminant la tête baissée, il ne parlait pas beaucoup. Il travaillait dur pour répondre à ses besoins. Il priait en silence et son regard portait un calme que personne ne comprenait. Ceux qui ignoraient les autres, c'est que cet homme portait une flamme et pas n'importe laquelle. Pas une flamme visible, pas une torche levée. Il portait une lumière profonde, invisible aux yeux humains, mais éclatante dans les lieux spirituels. Cette lumière n'avait pas été acquise. Elle avait été transmise dans un songe, dans une larme, dans un cri silencieux. Dieu l'avait allumée au fond de son âme. Et depuis, cette flamme brillait dans sa manière d'aimer ceux et celles qui le blessaient, dans sa capacité à se taire quand l'orgueil voulait parler. Mais parce que cet homme brillait, l'ombre l'entourait. Là où il entrait, certains souriaient, mais d'autres grimaçaient sans raison. Là où il priait, les atmosphères changeaient. Parfois même, il ressentit des résistances qu'il ne pouvait pas expliquer. Et souvent, il pleurait sans comprendre pourquoi. Pas parce qu'il doutait de Dieu, mais parce qu'il ne comprenait pas pourquoi sa lumière attirait autant de rejet. Je m'arrête ici un instant. Jusqu'à
Merci Seigneur de te soucier des faibles et de prendre soin d'eux, de chacun d'eux. Merci bon papa. Béni soit ton nom. Amen. Un jour, notre vieil homme monta sur une colline. Là-haut, le vent soufflait fort. Les nuages tournaient. Et tout semblait désert. Il tomba à genoux, fatigué, et il cria: « Seigneur, pourquoi m'avoir donné une lumière que personne ne voit? Pourquoi m'avoir choisi pour briller dans un monde qui ne veut que l'ombre, qui ne respire que de la violence? » Le silence en fut long. Mais, à un moment donné, le ciel répondit d'une voix douce, sans écho, mais remplie de feu. Elle lui dit: « Mon fils, mon enfant, si les autres ne voient pas ta lumière, c'est parce qu'elle n'a pas été allumée pour eux. Elle a été allumée pour moi. Chaque fois que tu marches droit, tu illumines mon cœur. Chaque fois que tu aimes quelqu'un, tu attires mon regard. Et dans le monde invisible, ta lumière est un phare. Elle fait trembler les ténèbres. Elle prépare mon retour. Ne cherche pas à être vu, mon enfant. Cherche plutôt à être fidèle. » Et ce jour-là, le vieil homme se releva fortifié. Rien n'avait changé autour de lui, mais tout avait transformé en lui. Il comprit que sa mission n'était pas d'être reconnu, mais de rester allumé même seul, même dans le silence. Et cela, le jour et la nuit. Et dans les cieux, on écrit ce jour-là: « Voici un serviteur de Dieu qui a tenu sa lumière allumée jusqu'à la fin. » Mon frère, ma sœur, veux-tu être ce serviteur de Dieu, cette servante du Seigneur? Alors, garde ta flamme allumée. Entretiens-la malgré les rejets. Que Dieu vous bénisse. Amen. Tiens ma lampe allumée, la flamme est si fragile. Ce soir je viens mendier ton pain, ton eau, ton huile. Tiens ma lampe allumée jusqu'à ton domicile. Toi seul peux me guider. Allume dans mon cœur quelque chose de vrai, quelque chose de toi, que rien ne puisse éteindre, ni l'échec, ni la peur, ni le poids des années, et que puisse mon pas chercher à te rejoindre. Tiens ma lampe allumée, la flamme est si fragile. Ce soir je viens mendier ton pain, ton eau, ton huile. Tiens ma lampe allumée jusqu'à ton domicile. Toi seul peux me guider. Allume dans mes yeux quelque chose de pur, quelque chose de toi, que rien ne puisse éteindre, ni le poids du présent, ni l'avenir peu sûr, et que dans mon regard ta clarté vienne poindre. Tiens ma lampe allumée, la flamme est si fragile.
ce soir je viens mendier ton pain, ton eau, ton huile. Tiens ma lampe allumée jusqu'à ton domicile. Toi seul peux me guider. Allume dans mes mains quelque chose de doux, quelque chose de toi, que rien ne puisse éteindre, de petit, de discret, de brûlant, d'un peu fou, et que puissent mes bras savoir encore étreindre. Tiens ma lampe allumée, la flamme est si fragile. Ce soir je viens mendier ton pain, ton eau, ton huile. Tiens ma lampe allumée jusqu'à ton domicile. Toi seul peux me guider. Allume dans ma vie quelque chose de beau, quelque chose de toi, que rien ne puisse éteindre, avec un goût d'amour et des rêves nouveaux, que puisse mon chemin parvenir à t'atteindre. Tiens ma lampe allumée, la flamme est si fragile. Ce soir je viens mendier ton pain, ton eau, ton huile. Tiens ma lampe allumée jusqu'à ton domicile. Toi seul peux me guider. Prions Dieu. Père céleste, source de toute lumière, je viens devant toi avec un cœur humble et très reconnaissant. Reconnaissant parce que tu es bon. Tu es bon pour moi, tu l'es encore davantage pour les autres. Tu es celui qui éclaire mes ténèbres et guide mes pas, comme tu le fais pour mes frères et sœurs dans la foi. Seigneur, aide-moi à maintenir ma lampe allumée. Que l'huile de ton esprit ne manque jamais en moi. Remplis-moi chaque jour de ta présence, de ta parole et de ton amour, pour que je ne m'assèche pas dans les épreuves ou les distractions du monde. Donne-moi, ô Dieu, la sagesse des vierges prudentes qui veillent et se préparent pour ton retour. Éloigne de moi l'esprit de tiédeur ou de négligence et ranime en moi la flamme de la prière, de l'adoration et du service. Quand les vents de la vie soufflent fort, que ma foi reste ferme comme une lampe sur la montagne. Témoignage de ta gloire, même dans l'obscurité. Seigneur Jésus, lumière du monde, je te remets ma vie. Je te remets également la vie des rachetés. Allume en nous un feu qui ne s'éteint pas, un amour qui brûle pour toi et pour les autres. Que ma lumière, aussi petite soit-elle, brille devant les hommes et les femmes de cette société, pour qu'ils voient mes bonnes œuvres et glorifient ton nom. Saint-Esprit, souffle divin, reste mon gardien. Reste le gardien des frères et sœurs de nous tous. Rappelle-moi, rappelle-nous sans cesse de puiser en toi, car sans toi, je ne suis qu'une lampe sans huile, un cœur sans espérance. Je te demande cela, ô Dieu, au nom de Jésus, mon Sauveur et ma lumière éternelle. Amen.